Kahanan pariwisata Bali kaon pinaka wesanan saking COVID-19, yaning pariwisata kaaptiang sida matangi kasumakenan samian angga antuk nglaksanayang prokes 3M mangda katincapang malih. Direktur Politeknik Kesehatan Kementerian Kesehatan Poltekkes Kemenkes Denpasar, Anak Agung Ngurah Kusuma Jaya maosang, samian krama mangda sayaga tur disiplin nglaksanayang 3M. Inggih punika patut nganggen masker, patut ngwajikin tangan nganggen sabun, patut nyaga jarak tur nenten mapupul. Ida nureksain yening samian sampun cumpu antuk sinarengan nambakin panglalah virus corona, janten nenten wenten sane keni virus inucap. Nanging kantun kapanggih krama sane sangsaya ring baya COVID-19. Pandemi COVID-19 janten mawasana pisan majeng krama, sakadi kailangan pakaryan. Samian parikrama sane mapulang krama patut setata nyaga jarak. Tios punika sampunang muka masker. Yening samian angga sampun becik ngamargiang prokes COVID-19, janten pariwisata Bali sida mawali nglimbak sakadi jati mula. Yang terpenting adalah mari tingkatkan, kalau masyarakat semua mau mengikuti protokol kesehatan yang direkomendasi dunia, ya, memakai masker, jaga jarak, dan mencuci tangan, hand sanitizer seperti itu. Nah, pariwisata ini akan mau datang ke Bali karena mereka percaya, oh, Bali sudah memperhatikan prokes. Kalau tidak seperti itu, kapan mau bangkit pariwisata kita? Ini sehingga ini perlu kita tekankan sama-sama, ayo, kalau mau pariwisata lagi hidup, orang wisatawan asing mau masuk ke Bali, mereka akan melihat dashboard kita itu di komputer atau di mana, tagline, oh, Bali sudah bisa mengatasi masalah prokes. Mereka tertib, mau menjaga kesehatan, mau menjaga pendatang, mau menjaga wisatawan. Kalau sudah mereka mau seperti itu, mereka akan percaya, baru datang. Nah, kalau tidak seperti itu, ya gimana? Ya, kita pasti yakin. Makanya kita bilang, kita sama-sama, ya, sebagai petugas kesehatan atau siapapun masyarakat, ayo sama-sama kita atasi pandemi ini, ya, dengan penuh semangat, dengan perhatikan prokes tersebut. Indrawan, Bali TV.